Quand je me réveille la nuit, il m'arrive fréquemment de me souvenir de textes de ma jeunesse. Et cette nuit, je me suis souvenu des textes de Racine et de Sully Prudhomme. Alors, comme j'avais quelques petites idées en tête, j'ai écrit un texte que j'ai intitulé « L'amour, à force de grandir, creuse profondément l'absence ». Il y a plus de 20 ans, dans un éclat suspendu entre deux respirations du monde, ils se sont rencontrés. Non pas comme se croisent les passants au carrefour distrait des villes, non pas comme s'effleurent les regards oubliés avant même la tombée du soir, mais comme se heurtent les astres qui ignoraient encore qu'ils tournaient depuis toujours l'un autour de l'autre. Et ce fut un coup de foudre, un de ceux que la vie accorde rarement, un de ceux qui bouleversent l'ordre des jours, renversent les saisons intérieures et déposent là, au creux du cœur, une blessure délicieuse dont on ne guérit jamais vraiment. Alors commencèrent 10 années faites de fièvre et d'attente, de rencontres passionnées et de séparations cruelles. 10 années à vivre entre 2 trains de départ, de retour. 10 années à compter les heures comme on compte les battements d'un cœur dans la nuit. Chaque week-end devenait une fête secrète, un territoire volé au temps. La mer les accueillait parfois, avec ses longues plaintes bleues et ses vents chargés d'écume. La campagne leur ouvrait ses chemins silencieux, ses matins humides, ces auberges discrètes où leurs mains se cherchaient sous la table. Tout devenait prétexte aux retrouvailles. Une chambre inconnue, une pluie d'automne, un dimanche trop court, un parfum laissé sur une écharpe, le simple désir de se revoir encore. Ils s'aimaient avec l'urgence de ceux qui savent la fragilité des heures. 3 jours suffisaient pour remplir une vie entière de caresses, de rires étouffés dans l'aube, de silences plus éloquents que les mots. Mais lorsque venait le moment de partir, la douleur se faisait plus vive encore, comme si l'amour, à force de grandir, creusait plus profondément l'absence. Et pourtant, il tenait bon, porté par cette certitude insensée qu'un jour viendrait où il n'aurait plus à se quitter. Après 10 ans de cette existence ardente, de cette longue traversée du manque, ils se retrouvèrent enfin, non pas pour quelques jours dérobés au destin, mais pour la vie entière. Alors commença le temps fusionnel, le temps des réveils côte à côte, des matins partagés, des nuits enlacées jusqu'à l'oubli du monde. Ils apprirent la douceur simple d'habiter le même espace, de respirer le même silence, de voir la lumière tomber ensemble sur les objets du quotidien. Le bonheur semblait enfin arriver pour ces 2 amants qui avaient tant attendu. Pendant 10 années encore, ils furent attentifs à la moindre fatigue, à l'ombre furtive d'une tristesse, au désir secret qu'il fallait deviner avant même les mots. Ils soutenaient les peines, partageaient les joies, et leurs mains demeuraient souvent enlacées comme au premier jour. Les baisers avaient gardé leur ferveur, leur regard, leur jeunesse intérieure. Ils s'ouvrirent enfin à tous les plaisirs simples de la vie, les repas trop longs, les promenades sans destination, les rires soudains, les voyages rêvés à 2, les soirs tranquilles où il suffisait d'être ensemble pour que le monde paraisse juste. Ils croyaient le bonheur acquis définitivement.
Mais nul amour, même immense, n'échappe tout à fait à l'irréparable outrage du temps. Et le temps avançait déjà, silencieux, patient, comme un animal caché dans l'ombre. Puis un matin, sans avertissement, sans cri, sans fracas, un simple coup d'éventail du destin vint briser cet amour que rien pourtant ne semblait menacer. Aucun bruit n'avait annoncé la fissure, aucune tempête, aucun éclat, seulement une légère meurtrissure, presque invisible d'abord, une fine blessure au bord des jours. Mais cette blessure avançait lentement, mordant leur amour pur, avec une obstination secrète. Chaque jour elle gagnait du terrain, d'une marche invisible et sûre, faisant silencieusement le tour de ce royaume bâti à deux. Et eux qui avaient traversé les absences, les attentes, les années contraires, demeuraient là, face à ce lent effritement du bonheur, comme deux êtres surpris que le temps puisse un jour vaincre même les amours qui semblaient éternels.